Kardom don marli tu lasi non malom geli tum kar biang long lo pai ka pre ka hawa nang klang le lo non malom de lo ke klang gar ji ding pik lo mthe non bang ke a hir dom mu chot la pujo people lo pong ta anong che thang klong bang si ke viral dun pina man lalu lasi ko pilo ma pong te ilitum non malom da kar biang long che thang ke arta ki do tum arta kawe au sumar tum phani pajui pon polam ki abang solam ki siklang lo lasi ilitum la dak ka chini ponang ji bang ke la hen lo ahok lo tema chok chedet tahai po ke claim chok chedet ke claim ke dam la pena order dur bang ke chekeng ke det tahai po setame ilitum isi ba kachini po nai bang ke la han lo ilitum ka duka vesta me mobile phone ke do cell phone do smartphone do setame ilitum la bang so smartphone ke ena bang ke ilitum thek pame nang ji la pen charlie na helang po bang ke ber ke thek chot la pokali itum arona tang setame ilitum chini po nang ji po bang sinona bang ke ko piloma plotang te kopi ko puson pen lo ne chini don de lo ta kawe o somar bahai ni pha nep check lo ko son ko puson pen lo ne chini de lo ke hai mukrang bi ke sta me men ba klang on de lo sita me ne li hal hai bang le puji kali motheno na bang ga prang si puji bang la lo cell phone ke en sela cell phone ke en mate smartphone ke en ba le tum charlie ping nai arona tang sinon sita me nep dun check lo hoi hedata thek lo chok chedata thek lo la bang so somar tum arta ta belang posi lasi la tuma phan ki ne bahut than tame pare tame manang tanno heweng parot sitame tumi si ka chini dam nai bang kelan loi tum video and pen am hang da public le pin ayata public le pin pen ili tum pomat social media long upload chok la bang ke ili tum chere nang ji nili le kisung ge phoji polam kali de la ke kumat ma ke upload bang halasi kisung ge phoji athe people ma bang ta arona tang long aron do ko itu marta ka we kali arta ke do o somara phan sitami arta ke do anim sopia tum phan sitami nangli tumyo se ke chok che dera long nep dun lo plotang te nangli tuma video entame sitami am hang paklang long le mate nangli tum arta ka we dera tum han ka video ma sitami upload long le la panju la bang so rondo ili tum hedi sitami nona bang geli tum thek pon long lo direct uthai plak po upload chok la puson side de ili tum ke thek dun long la seli tum la so hin sitame cheri nang ji la puson ka uthai tap ka uthai plak pen seli tum ke kisung ke phonang lo ke dam tang ning kan sitame along etum thek ponong ji kisung ke phu la ke ko people opong te phone ke an ka cheri thek the pot akuno na bang hala pen ke pangbar polam kali muthela phone alam nang jui poseni le pan sitame pale rok de hala nana ne itum ka thilang so long kisung ke phu puno ya puno sinona bang ke ko piloma bong te bang hini anim sopi mara tum tata we pin ho selang tum han ke chokchi pusi ke nep pusi li tum thek ponong lo social media long ke amat sing ke nep lo abang so video en lo upload chok lo social media long nona bang ke reaction ku pi pone la kana li tum si chini po ke dam tang sameli tum thek dun long lo la puson pe na jok hedi asi li tum aron do ko je arta we o somar phan product te li tum ke chokchi nep check se tameli tum am hanga ba paklang long le mate li tum a video bang upload long le sami nona bang upload chok de lo sela bang so bang ke la ke kontong legal action nam bone litum ke bang jelang se chini don po video bang viral pi lo ka do ko sami long lo la pen isia bang ke dak la ke phone ke analam lo isia bang ke ko ke than thum pachini yang tu ma halan lo litum dak di phu long lo dang te di phu ke la ke litum headquarter lo po se munit ka ching voi se ke do akhelo pen sitamina charlie phan dak lang pi la si litum akemang ke ko pilo pong te dak ke bang ke ka charlie phan se ke bang lo ka charlie phana ke mang se ke bang tang de lo po se litum hala ka charlie hian si focus vet tang ji ma pu ilitum graduation tang te tik ilitum ka charlie tang te tik ala tum hala si focus vet nang ji dak me hinuno ka choklem nang ji dim kali la pulo plo dang te anong gi junoi ke diphu na pen isi ke anong gi juno thui ke la ke karbi la pen isi ben bang ke apia poto apu la pen isi bang ke la han loi tum thek pon long non sitam hedi ka charlie ke bang pu poyat walam kieng do kok titi se isi bang ke la han lo apia putum sami chelang dunang ji la sonak helo ke charlie alang tum det osomar det bichom polo dang te mau somar det pado chom polo dang te hala bang sodim long chelang dunang ji la pen chi humri dunang ji mapu athe kopi ko puson kopi tong ke mano ne la bang so somar det chelang tum ke do polo dang te la bang geli tum ka chelang dun ke nang sot la bang so drugs tong ke chore lo ne mate odlang no tong ke claimer lo ne avi tong che plang re lo ne eli tum chini ne aposi itum akhelo yong se pachali lo plotang te itum akhe chelang don mai kenak so jong si hostel yong si kibi kali plotang te la ke responsibility ke apia polong si dolang o somara ta we dead room ke pado plotang te la ke apia polong se responsibility dolang apo sa ke theinut dak toy dunang ji kali plotang te apia po ma si tami chelang dunang ji
ลาเกมกาลิปโลตังเตอสมาแรงอาลังตุมากามาทาลปอันเดปาร์สิกเทกกันเลยแรงโมกุปีตองไอมันพอนี่มุนิตุมเก็บใบเล้งกับจงเคลียร์เล้งแบบกุปีตองไอมันพอนี่ลาเห็นโลลาสตามีอิซีโลลาเป็นอิซีบังเกลาเห็นโลเจมโมเฮตอีตุมเทกปนองโลฮัลดักเกกลางดุนเด็ดอาเคให้famous lo lang li mukrang biket alang li sampai klang undet pula alang li hin ben sampai lamklar pipon lo je alang li juipon lo tema seta meaning ka che doctor kali la pena kaprek ka hinu ta kali pu alang li hin ben paklang pon lo kwan ya hok ne la ke chini dun de lo seta me alang li hin ben lamklar pipon tang lo la pen ke alang li hin pen ako kaprek legal action ki anjelam sampai alang li media theng no paklang pon lo la se alang litum hin bene paklang pon bang ke ahok kali pusipu je alang litum kupson pen tong hala bang so sumar phan kinep check lo ne video ki an plep lo ne chine delo se tam hala karju ta pahut la bang so hot ki jui pona lamalong ake hai mukrang big eramen same klang de pusipu la bang so pena jok se alang li phan ke famous mu cholo munit tum chini mu cholo ra tum amasi ka target ason sitami non bang e dokok lo puselang li hin pen same pachini pon lo nasi dabang so lam bang edit tum ke bang jilangar ni si kang sayong si do pote chini tun poma media thing no bang we pote chini on de post tame lang lihin pena bang ke lamklar pipon lo dasi hala komatong video ke nono ne kopilo ne kopusono ne chini delo sitame nili phan sitame nang patang pon delo la penang pa phupon rok lo puselang lihin ben phupon lo lalo chini dun de delo lang ne tum chin che thek puselang lihin ben pulo ja sar pi tum ben ama ke adak ahem ake sar tum ben sitame polamo tami la ana bang kenang li tum si chini poni li pen bang ke chini lo setami ni li katuk ko we rat pham sami si awareness son ping tum ku piloma plotang te ili tum jong si arta durulo plotang te katuk ko we phano lake katuk ko we phan de ki lake etum alang li phan polam takali komane phan polam takali katuk ko we phan si pulo ili tum yong si chichin che thek edone rap kali plotang te ili tumun ana bang ke ka chire si me ili tum lang nam lu pong te government sarkar arona teng plotang te sorlu tum han ke ninkan kriner kep dio korjang ke hok ponji ke la so phian ke somar lang apose ili tum arta durulo plotang te ninkan kre phok kre trok si osomar phan bang ke ili tumun an ben ke ki jui pon pede je phan chere nang ji athela ke sarkar ben se aron ko apose ili tum yong si chin che thek edone rap kali pong te tumun an pen bang ke chere nang ji la pen ke tum ta ka we osomar phan plotang te ili tum aju opor abang ke litum jui pon pede nang ji kali plotang ten ili tumak hino claim non kisung abang ke pholok ta thek athe pi pon ma pong te arta wela la pen ke arona tang teng plotang te alang lituma phan ke command ma hala ke pon ve abang se hala si ladak ang dena bang ke jong sa kisung pholok ma ku pina pholok plotang te hala bang se responsibilities lo la posila ke litum kadu ka wi phan lo general message lo litumun an ben bang ke chere nang ji je litum ningkan krener ke pen aber plotang te la tum han ke somar pusi hok de lo posi ar itum arta do tang lo plotang te la ke litum arta hian itum arta level se litum chelang pon se litum jui nang ji la pen ke kibi ki theo somar tum phan bang ke litum jo phirlo bang ke un an ben ke litum ki jui pon pede je phan chere pon nang ji kali plotang te moi litum kopi ko puson nong ki sung ke phu pone mola sod bang ke siksak dak ta thek ji lahen lo ase non la puwa ke hai to malama bangge chini run de lo lang tum chichin che thek palam tami do tami chini de lo la pen ke alam sitame ke pa bon palam sitame do alang lihin pen lam klar sami pipon lo la kadu ka we aptha ke la ke rara tum si chini pon ang le tum mahin pen le comment section on pa chini non la pen ke ili tum men bangke munira phan judge nang ne men un an pen bangke men amat ke ili tum munira phan judge nang ne muka hen lo ka hen no vek lo ke chok che vek lo po bang ke litum judge un itum until litum proven di approve dokok an matik litum bang phan bokon la pen isi per bang la hello litum un an pen bang ke pare nang ji te marta we tum phan than pare nang ji itum un an pen ke video an pen ke seta me litum video bang ke litum en ede nang ji la pen ke brutal pic an no hala bang so video long ateng plotang te ke theng si sa pen ke theng hala si sa la ke phere me hormu pen si sa pen ke theng la pen ke kai bong ben ke theng la le son no tami hala si sa pen ke theng alam sitami do kok ne like defend on polam kali ahok lo la so somar phan sitami penana long ke long je apye putu man sami che control asset polam sitami la ke defend polam kali muthele tum ke pare plodang te pare pami nang ji la pen ke video bang en ede nang ji la pen ke theng bang ke tum sisa ka du ka we pen ke theng thire nang ji un an pen bang ke la lo la sili tum ahok lo arleng hian pose tum arleng hian si che pare nang po arleng o somar side pose li tum arleng hian che pare lo nang sitami li tum hala bang so ke pare elong ili tum kisung ka du ka we sami pho phede nang ji
ลาเป็นเกลิตุมวิดีโอเกนเป็นละบางโซสมาร์ฟิวเจอร์สามีพังหวยเด่นนังจีลาเป็นเกลบางโซสมาร์สิตามีอะไรลิตุมเลสันชาร์ลีนังจีอะไรลิตุมโพดังโลปสิกิดามตั้งนี่เกลิตุมเทคลองปิกลอวิดีโอกัดดุกกับวิสตามีอะไรลิตุมตุมจนพรูจนจามันปินเจ็บแรงตับเจ็บแรงพรูลิตุมเทคลองปิกลิตุมวิดีโออนุราวิดีโอสิตามีtuh ning thelo non ke bang jelangan di pen bang ke lesson charlie pon po pusi la si somar plodang te somara theng si donang ji la pen thetang lo plong telitum ke the ot pen si donang ji la hen lo nili message bang ke rodom